Alla hi gan Canavan. Canavan at Hughes. Hughes meddwl mynd I hyn, ymdrech dda. Fydd o'n siomedig wrth wybod taro'r targed a mae o'n sgorio. Mae'n hawdd edmygu'r ymdrech, ond oedd gynno fo le yn doedd o bosib I fod yn fwy cywir. O, bobl bach. Stevenson. O, mae Stevenson wedi gwneud y ddau gael hwnna mewn ar Canavan. Di Stevenson ddim di symud yn y le fan hyn. Mae'r ergyd yn isel ac mae'n mynd mewn i'r hwyd. Yr ergyd gan Thorne, ond y cyffyrddiad ola gan Reeves. Thorne oedd y dyn am ergyd, oedd o'n trio mynd am yr assist. Just y cyffyrddiad lleia gan Reeves, fewn â hi, mae Flint yn heiddi bod ar y blaen. Ac yn sydyn, mae rhaid I Gay Connor ddod a'i ser I mewn i'r gêm. Mae angen I Woodcock ddod mewn i'r gêm. Mae angen i'r Rhys Hughes ddod mewn i'r gêm. Sharif mae wedi gwneud yn dda iawn! Oedd hwnna yn gyfle o fewn munud I ddod ar gêm yn gyfartal a fydd Jason Oswell yn siomedig. Mae hwnna'n ergyd I gornel isa'r hwyd. Maen nhw'n tyrru I longyfarch Ben Wyn. Mae Ben Wyn yn meddwl, oce, dyma ergyd yma, taro'r targed, postyn agosa, fewn â hi. Allan ni'n deud bod Flint ddim yn heiddi bod ar y blaen o ddwy gol I ddim. Reeves, mae hwnna dda mewn! O, a da ni wedi canmol Stevenson. A mae o'n gwybod fe alle fod I lladd y gêm a fanna. Stevenson, mae o'n goro sgorio. Mae mor syml â hynna. Mae hwnna yn gyfle syml I ymosodwr. Woodcock. Ergyd isel ac unwaith eto. Ar draws y gol heibio'r postyn a mae hwn yn ymateb o'r diwedd gan Gay Connor. A fysa Oswell di gallu taflu hyn at y bêl, bosib. Yn y gyfle fan hyn, oedd angen bas. Oswell, pŵl mewn lle, ar rhaid o fynd I hyd fel yma, a mae o fler. Oedd hi'n geg hosad yn y diwedd. A mae Oswell a'i ben I lawr, a mi ddyle Gay Connor di gwneud mwy o'r sefyllfa yna. Hughes. O, mae hwnna'n bel dda fewn! Ac a Jack Kenny gododd. O Kenny mewn chydig bach gormod o le yn y cwrs Cosby yn fanna. Ac o bosib fydd o'n teimlo, wel, chydig bach yn siomedig o beidio taro'r targed. Mae'r bel yn cael ei cholli, a mae gan Canavan. Allan â hi, cyfle fan hyn, mae Canavan dal i'r edeg! O, ddiar tu fewn y postyn! Am ymdrech. Ac mae Gay Connor yn ceisio creu gwerthymosodiad Kenny yn gryf eto. Mae Reeves yn dal I feddwl sut na gath o'i ail gol o'r gêm. Ond y gore, yr unig fygythiad gan Flint ers yr egwyl, ond mae bêl nawr gan Brackley a mae o wedi bod yn llawn egni. Meddwl mynd I hyn, mae bas fach hyfryd. O, mae hwnna geg Cosmoti, mae rhaid yn ydi. Ydi mai. Mae'n gorau bod off. Nawr te. Mae'n gorau mynd. Ydy hwnna'n goch. O, mae mor lwcus. Dwi'n meddwl bod hwn allan o safle, tynnu Cris, tynnu fo nôl, dwi'n mynd am y bêl, off a chdi boi. Mae o'n ffodus iawn yma na'r capten. Rhys Hughes a chyfle I ddod â Gay Connor nôl mewn i'r gêm. O, arbediad ardderchog, y geg sydd ato fo. Ond dybed a'i dyna'r cyfle I Gay Connor a gyda'r cyfle I wneud rhywbeth o'r gêm a wedi cael ei golli. Dwi'n meddwl bod y cyfle di mynd, Nick. Maen nhw'n dod eto. Maen nhw a'i cynffonau am I fyny Hughes. Cyfle I wneud yn iawn. Mae'r gol wedi cael ei gero. Ac yn y diwedd, mae Jack Kenny yn cael y gol I Gay Connor. Wel, fe alle fod I chael ei gyn y gic o'r smotin. Fe allan nhw wedi sgorio efo'r gic smotin. Ac wedyn mae Kenny'n ei chael I. Da chi'n iawn o Anthony Jones. Ydy si do. O, sy'n bwysig o ran Gay Connor ydy maen nhw'n nôl yn y gêm. Am ddechrau dramatig i'r ail hanner. Ismail, croesiad da! O, arbediad gwych! Sharif gafodd y peniad. O da gan Ismail, croesiad efo ni Cwrt Cosby, symudiad gan Sharif, chwaraewr technegol, I gryfder o ddim yn yr awyr, mae'n cael cysylltiad da, ond ddim cweit yn medru ffeindio'r gornel, a Sam bydd fatha goli ar ôl arbediad yn gweithio ar bab arall. Brackley, o nawr te, cyfle am ergyd, oedd angen yr arbediad o ergyd Sharif. Sharif yn mynd yn is tro yma, just yn gwiro chydig bach yn agos at y gol geidwad.
Cona dal i gnoci ar y drws na. Mae goler yn dod ac mae wedi gwneud hynny sawl gwaith cyrraedd a gwneud digon dim ond digon. Mae ddas i Benedetto yma a mae Mariet di dod a Cey Cona'n gyfartal. Mariet, unwaith mae'r bel yn ei gyrraedd o, jyst yn rheoli efo tu fewn i droi. Diolch yn bresio, diolch yn trio rhoi gormod o nerth, gormod o bwer arni. Game on, Nick Parry. Mariet. Mariet i gyd yn dwt i ganfod Brackley. Mae Brackley isio tanio bob munud ydy Hughes. Fatha feddwl amdanio nôl at Brackley. Clyfer! Arbediad gwych. Fel os a gol arall yn mynd i ddod heno, mae'n mynd i fynd i'r gornel ucha ochr yna'r caed ydy. Mae pawb yn trio a Brackley ydy'r agosau sgorio yn y gornel yna. Franklin, mae o wedi bod yn brysur ers dod ymlaen. Franklin, croesiad da! A mae'n mynd i'r hwyd. Mae hwnna'n gol i'w rwyd i hun. A mae'r gema wedi cael ei throi ar ei phen. Y croesiad mewn i'r cwrt, nath y gwahaniaeth. Mae Cey Cona ar y blaen am ddrama.